Navarro, crossover, double cross. Papunta, nawala ang bola, maabutan, hindi. Nakakuha. Ay, Navarro, libre. Bomba, umikot. Block. Nakakuha. Wala sa ito. Exaltación, trepando, Montera. Nakakuha, Hinogin, diretso si Hinogin, ibinigay, Lukban, nawala rin yung bola. Silence, Matjas, dalaw down. To Navarro, to Comendador, Flores, to Mirano, good rebound, Matjas. To Navarro, layap, ang lakas. Pulot sa gilid, to Mirano, wala ko ina. Tiniraban. Flores. Antonio. Pull up, no good rebound, follow up basket. Exaltación to Navarro. Ibinigay pero nakakuha na. Navarro. Uy, iniwan. Nakakuha na pa rin, cover. Tatlo, ang daming mabili na. Exaltación to Navarro. Pull up basket. 5-point lead. Remaining time, 3 minutes and 14 seconds. Flores babawi. Tumira, libre, bas. Matjas, jersey number 7. Dalawa daw, nawala ang bola, nakuha na, Hinogin to Flores, outlet, papunta, check. Exaltación, babawi. Tawag na, Di Malanta, to Buena. Umiko, check. Nakakuha. Dalaw, Bueno, Navarro, ay naman mo yun. 12. Babawi sa 3, wala, rebound, tinabik. Calcita, to De La Cruz pa rin, ibinabatayan ni De La Cruz. Sa kanya, nalampasan niya isa. De La Cruz. 12 seconds to shoot. Navarro, saber, check, nakuha na, napunta ka Jose. Siya naman, ang babae. Jose, nilabas. Jose. To Navarro, takes, drive shots, no good rebound, dalaw daw. To Navarro, take. Nakuha na, Navarro ulit. Siya naman, nilabas, nawala ang bola, dalaw daw, kanino? Nawala rin, sayang, hindi nakabuhay na, fake. Isilasingin sa white, tira. Mabi, Navarro. Reverse, check. Rebound, dalaw, block again. Calcita. Di Malanta. To Navarro. Sa gitna, pull up, basket. De La Cruz. To Olazo. Wala. Ay, Calcita. Kanya pa rin ng rebound, Calcita. Foul. Buena, inbound the ball, pass to Di Malanta, big pass, siya pa rin, ganda. Aguilar, to Lucena, talunan, nakakuha, Di Malanta, binigay, Jose, to Buena, Pumeke, Mumomba, nilabas, Di Malanta, Jose, susubo ko rin ito, wala rebound, nawala bola, sino makakakuha? Yan, sinamete din, Sugi. Pass! Di Malanta, to Antonio, shot, no good, rebound. Silva. Talo. 16. Yan, sini Ander. Kaya siya naman sa gilid, titira, wala, rebound, Sugi, Castillo. Ito muna si Castillo, sasagasa, foul, sabit. Sinang laban. Di Malanta. Sa kanya ulit, Navarro. Kanino, Di Malanta. Susubok, sumagasa, terapas, reverse basket. Di Malanta. To
Lukban, tumira, wala, rebound. Antonio Paul sa ban. Navarro, lapas na naman. Basket, papunta yan. De La Cruz. De La Cruz. De La Cruz, didiskarte. Is been moved by Paul. 9 seconds. Antonio. Antonio, to Dumaranta, to Navarro. Navarro. Sasaga sa Lumea. Wala, rebound. Nakuha na. Lukban, tumira. Wala, rebound. De La Cruz ngayon. Papunta. Lucena. Reverse block. Lukban, rebound the ball. To Navarro. Navarro, to Dumalanta. Dumalanta, outlet. Papunta. Hinayin, foul. Calcita. Dalaw daw, to Aguilar. Reverse, malakas. Talo na, nakakuha. Sino makakuha? Aguilar pa rin? Inbound in the ball. To dalaw daw. No good, malakas. Calcita, follow up, basket. Dumalanta. De La Cruz. De La Cruz. Pag-dead ball ay yun. Calcita, no good, talo na ang rebound. Sa kanya pa rin, Calcita, pumeke. Pero may tawag. Ito di Maranta. Navarro, Navarro. Tuminagin, pulak. No good ang rebound De La Cruz. Out of bounds. Aguilar, tumira. Basket. Di Maranta. Drop. Backpass, foul. Navarro. Navarro. Navarro, nawala. Kanya pa rin. To De La Cruz, De La Cruz. De La Cruz to Navarro. Navarro, pull up. No good, rebound, Antonio. Antonio. To Navarro. Navarro. To Jose. To Lukban. To Antonio. For 3. Uy, Aguilar. To. Ito pa si Aguilar. Hindi wala. Navarro. Antonio. Lumabas. To Antonio. Isa pa. Problem. Back to back. De La Cruz. De La Cruz. Navarro. Navarro. Sasagasa. Tumira. Wala. Lucena. Lucena na wala pero nakuha. Dalaw daw. Foul. Navarro. To Antonio spin move. Basket. De La Cruz. To Navarro. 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 Nagharap ng pamatahan. Binigaw pero nakuha ng Flores. Nakuha na nag-over. Lucena. Lucena. To dalaw daw. Shot. Basket. Navarro. Umigot. Teman. Flores. Naman. Lucena. To Exaltacion. Exaltacion. Ibinigay. Navarro. Navarro. Sa gilid pero foul. Blocking foul. Flores. Kanya pa rin. Dalaw daw. Wala rebound. Jose. Pero nakuha. Dalaw daw pa rin. Sumingit. Basket. Sa ilalim Navarro. Basket. Sila ulit ang lamang ng dalawa. 58-56. Navarro. Dead ball ay doon. Flores. Flores. Tumira. Basket. All tayo ulit. Exaltacion. Exaltacion. De derecho. Binigay ulit Navarro. Navarro. WBS Assassin. Uy, walang napasahan. Exaltacion. Exaltacion. Tumira. Basket. To Navarro. To Flores. Flores. Binisate. Binigay. To Navarro. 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 Double cross. Ibigay Antonio, pumili ulit, pumaba, tumira, wala, kanya pa rin. Nakuha sa ilalim, pumita rin, basket. Exaltacion. To Navarro, Navarro. Navarro, uy, hindi ko tayo nilayapan, wala nga lang ang tira. Antonio, Jose, Pumili, Lumat, Lumiyan. Uy, sayang, tusok na yun ah. Gawin, nakuha. Exaltacion. Foul. Antonio, tatlo na. Itinira, dalaw daw, rebound the ball, fake shot, basket. Apat ulit ang kalamangan. Remaining time, 5 minutes, mga baba pa. Buena, Jose, Navarro. Buena, Navarro, Jose. 4-3!
good pa rin. Lucena, ito exaltation. Exaltation. Hello. Exaltation. Foul. Ang lakas tunog. Exaltation. Tumigi sa tres. Sabay tumiran. Basket. Dumalata. Dumalata. Naibaba ang bola. Antonio. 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 Lumiad. Wala. Rebound. Lucena. Dumalata. Dumalata. Ay, dalaw daw. Dalaw daw. Bumaba. Bumagana. Wala. Nakuha. Komentador. Buena. So, Antonio. Antonio. Foul. May tinatago pala sila mo doon. Exaltation. Exaltation. To Navarro. Navarro. Back to exaltation. Suwok sa tres. Uy! Nabawi. Bibigyan ko siya. Nabawi yan. Dumalata. Antonio. To Buena. Yan ang nga. Babawi. Nabun! Exaltation. Kagamit na bit. Foul! Na ito. Dumalata. Crossover. Dumalata. Sasanya sa Gribal. Basi Navarro. Navarro. Tumira. Shoot. Tumalbog. Lokban. To Antonio. To. Di ba pala? Dumalata. Dumalata ngayon. To Antonio. Antonio. To. Antonio sa ilalim. Komentador. Exaltation ngayon. To Lucena. Jersey number 13. Umikot. Nilapag. Dalaw daw na wala. Antonio. Pumenge. To. Tibira. Wala. Uy, kumusot. Lucena. To Navarro. No good pa rin. Rebound. Antonio. Lucena. Lucena. Baboy. Kailangan mo kasi baboy. Antonio. Antonio. Nakakuha ka na nila yung bola. Ibinigay. Navarro. Malakas ang tira. All 72. Dumalata. Dumalata. Didiskarte. Ibinigay. Uy! Bumalik. Rebound. Tarsita. Tarsita. Ibinigay. Kaya exaltation. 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 Exaltation pa rin. Crossover. Exaltation. To Navarro. To Alcita. Peke. Tumira. No good rebound. Out of bounds. Nakuha na ibigay. Antonio. Isa pa. Out of bounds. So, Komentador. Single. Ay pa rin tayo. Antonio. Ay ibigay. Buena. Buena. Buena na tiro. Ibigay. Dumalata. Pumili. Sasagasa. Uy, Dumalata. Ngayon, Minto, Aguilar, Pumege, Tumira, 4-3, shot, rebound, Lucena, rebound, nakapunta, kanina mapunta, Komentador, foul.